El a bira un dje plataformanan di manda mensahe mas popular den e era di internet. Tambe el a krese di un kuminsamentu humilde te ku el a bira mundialmente aseptá. Su logo simpel, pero tòg masha bon aseptá, a hasi e kompania aki grandi i a hunga un ròl tremendo den su éksito. Folks, esaki ta e historia di WhatsApp i su diseño di logo. Mi nomber ta Wendell y awe nos lo tira un bista con WhatsApp a cuminsa y tambe con e compania aki su logo reconocibel a hunga un rol grandi den su exito. Eigenlijk con tur cos a cuminsa? Brian Acton ku Jan Koum tabata e dos fundadornan di WhatsApp i tur dos tabata empleadonan di Yahoo promé ku nan a bandoná e kompania aki. Djis despues nan dos a solisitá pa un trabou na Facebook, trabou ku si nan a wòrdu aseptá pa traha einan, nan lo no a logra kuminsá nunka ku WhatsApp, pasobra nan niun dos no a wòrdu aseptá pa traha ku Facebook. Anto nan a traha riba WhatsApp. N'e tempu ei Jan Koum tabata bibando fo'i e sèn ku el a spar tempu ku e tabata traha na Yahoo, anto ku poko direkshon na unda e ta bayendo pa loke ta trata unda su siguiente karera lo hib'é. Na aña 2009, despues ku el a kumpra un iPhone, Jan Koum tabata tin un vishon den kua el a mira un industria kompleto ku ta basá riba aplikashonnan pa telefònnan mobil. Ya el a pensa kon e por a probechá di e industria aki ku tabata up and coming, esta na kaminda. Mesora Koum a kuminsá eksplorá e posibilidatnan pa krea un app ku por laga usuarionan di mobil interaktá ku nan amigunan, famianan i tambe ku nan kontaktonan di negoshi. Wèl Koum ku Brian Acton a team up Anto nan a logra persuadí sinku asosiadonan di Yahoo pa finansiá e app ku 250 mil dòler. Anto asina WhatsApp a lòrdu lansá na aña 2009. Pero no opstante, e kuminsamentu no a bai fásil pa WhatsApp. Pasobra despues di un kantidat di crashnan i fayonan, Koum a kuminsá bira frustrá ku e app su desaroyo, anto kada bia e tabata konsiderá pa give up ku e kos aki kompletamente. Pero tabata Brian Acton ku tabata enkurashá Koum pa e keda wanta pa algun luna mas. Kada bia ku nan ta dal den un baranka, e ta animá pa e sigui keda. Afortunadamente pa nan tur dos, e duo en bèrdat a keda lucha pa mira despues kon e app aki eventualmente a bira un éksito. Anto pa aña 2013, WhatsApp ya por a broma ku un staf di 50 miembronan i 200 mion usuarionan. Djis despues e app aki a wòrdu kumprá pa Facebook pa e kantidat, no spanta, di 19 biyon dòlars, un sifra ku ta para komo e atkisishon di mas grandi den mundu te ku dia djawe. Awe WhatsApp te ainda ta lòg mas ku 100 miyon di voice calls pa dia, di akuerdo ku e weblog dje kompania. Pues no tin diskushon ku WhatsApp en bèrdat ta eksitoso. Pero awor ki ròl e logo di WhatsApp a hunga den su éksito i kiko ta e historia dje kompania su logo ikóniko aki? Ta asina ku no por bisa mashá dje orígen dje logo di WhatsApp. E diseño aparentemente tabata tei kaba fo'i no momento ku WhatsApp mes a wòrdu lansá, sugeriendo asina ku el a wòrdu kreá pa Koum ku Acton mes durante e stagenan inisial di WhatsApp su desaroyo i lansamentu. Naturalmente, e diseño dje logo fásilmente por wòrdu kreá pa un tersera meskos ku a susedé ku e programashon dje app mes tambe. Un kos ta sigur, e diseño dje logo a keda meskos pa añosnan i no a kambia apesar ku e kompania a kambia di doño. Esaki ta splika ku e tempu i efektividat di un logo no nesesariamente mester ta largu i interesante pa asina e por sirbi su propósito. Pero shornan ban bèk di nobo ora tur kos a kuminsá. WhatsApp a wòrdu lansá manera nos a bisa kaba na aña 2009, esta 11 añanan pasá. Ta interesante pa nota ku ora Jan Koum a realisá e potensial di industria di aplikashon, App Store tabata tin kuater luna so na eksistensia. Anto Koum tabata ke un app. ku ta mustra e statusnan banda dje nòmber individual dje usuarionan. Despues ku Koum a diskutí su idea ku Acton, nan tur dos a bai bishitá Alex Fishman pa mas idea, no? Pero pa ehekutá e idea aki lo tabata imposibel sin e yudansa di un desaroyador di iOS. Pues, Alex Fishman a introdusí nan na un desaroyador rusiano ku yama Igor Solomenikov. Mi tin sigur ku mayoria di bosnan ku no ta tur nunka tabata sa di e pida aki, no ta bèrdat? Alex a haña e developer aki riba e website rentacoder dot com. Awor kon bin e nomber WhatsApp? Komo a pensa ku e tabata zona mas manera nan sa bisa What is up? Anto esaki ta aliñá ku su idea di status banda dje nomber di usuario. El a konta algun di su amigunan inkluyendo Fisherman dje nomber WhatsApp. Pero nan niun no a gusta e nomber ei. Huntu ku esei, e programa tabata blo crash i tambe e tabata baha bateria di telefon sin fin. Tur esakinan a desapuntá Koum asina tantu ku el a pèrdè tur speransa i a kuminsá buska un trabou nobo. Anto ta einan Acton ègt a yud'é p'e keda, manera nos a bisa kaba. Acton a bis'é, Bo mester ta un idiot pa kueta awor aki. Duna e kos aki algun lunanan mas. Wèl, asina e etapa di e tèst a kaba, anto e aplikashon a wòrdu lansá eksklusivamente riba App Store pa iPhone den novèmber di aña 2009. El a resaltá komo e alternativa perfekto pa manda sms den e pais i asta internashonalmente. Anto kòrda, por nada, hè? Asina ku e aplikashon a wòrdu lansá, e dos kabayeronan aki a wòrdu inundá ku emailnan di usuarionan di iPhone puntrando tokante e futuro prospektonan di e aplikashon aki, anto si e lo wòrdu lansá tambe pa tantu Nokia komo BlackBerry, debí ku eseinan tambe tabata dominá e merkado dje tempu ei. Bo ta kòrda? BlackBerry ku Nokia. Sí. Wèl, Jan mesora a tuma un di su amigunan den dins ku tabata Chris Pfeiffer pa e por a traha riba e vershon di BlackBerry ku a wòrdu lansá dos luna despues. Pero Chris, meskos ku tur e otronan ku ta biba den Estados Unidos, tabatin un solo duda. E di, Pero e nan ta usando sms tòg? El a puntra esei pasobra hopi operador di mobil tabata ofresé prijs abou i asta minütnan por nada pa usa sms. Anto, e no ta mira insentiva ku hendenan na Merka lo bai schuif bai WhatsApp. Segun e, Merka de hecho ta e merkado di mas malu pa WhatsApp. Pero kon ku Acton tabatin otro planes. Nan kier a hiba e app aki na e mundu pafó di Merka. Nan kier a hib'é Europa ku Asia, kaminda ku e tèksnan di hendenan tabata wòrdu midí i ta hopi sèn e kompanianan tabata gana ku esaki na e paisnan ei. Wèl, ounke ku Chris ainda tabatin su dudanan, tòg el a join e tim debí ku e tabata fasiná pa e kresementu di usuarionan. Mas lat a bin supòrt pa Android, Windows OS ku Symbian OS. Tur esakinan a sucede durante largura di dos aña so. Ta bon pa remarca tambe cu ora Facebook a cumpra WhatsApp pa 19 biyon di dollarsnan den februari di aña 2014, tur hende a keda puntra ta con un cos asina ei por a sosode. Pero Facebook tabatin su motibu pa kumpra WhatsApp. Tabata asina ku Facebook tabata sa ku WhatsApp ta su futuro kompetidor. Facebook tabata riba un mishon pa bira e promé kompania mobil i hasi e asuntu di manda mensahe su servisio mas importante, esta su Core business. Mirando ku WhatsApp a krese i a bira un monster i asta a pasa Facebook su Messenger ta bai, manera lo ta di spera, Facebook a interferí den e business model eksistente di WhatsApp anto el a agregá su toke di Facebook na dje. Pero kiko a para ku e dos fundadornan ku di mes tabata traha pa Facebook ora Facebook a kumpra WhatsApp? Wèl, miéntras ku e kompania ta move padilanti pa yena e ambishon di Facebook, Brian Acton a bandoná Facebook den sèptèmber di aña 2017 pa asina e traha riba su mes fundashon pa logra un komunikashon global i sigur. Miéntras ku el a wòrdu sigui pa Jan Koum, kende a bandoná e kompania meimei di diskushon ku Facebook over di data privacy i tambe WhatsApp su business model. No obstante di tur esakinan, Facebook mes a bisa ku ounke Koum a anunsiá ku el a bai laga e Facebook, ainda Koum ta trahando pa Facebook pasobra e ta riba nan payroll ketu bai. Wèl, kiko di WhatsApp awe na aña 2020? Den un mundu kaminda e demanda i popularidat di un app nunka ta stabil, Brian Acton ku Jan Koum tabata por a keda mantené WhatsApp riba tòp debí na nan strategia di no pone propaganda den WhatsApp. Nan no tabata kore tras di e plaka dor di kontinuamente interumpí un chat ku propagandanan, ma mas bien nan tabatin e interes dje usuarionan komo e prioridat. Anto esei ta loke ta konta. Mas ku 1.5 biyon di hende den 180 pais ta usa WhatsApp awe. E plataforma ya a tuma sms ku MMS over huntu ku otro sistemanan ku ya ta defuntu awe. Zuckerberg di Facebook lo no duda di ningun manera pa hiba WhatsApp na e nivel nobo pa loke ta trata e merkado di negoshi. E kompania asta a lansa e desktop version di WhatsApp Web pa hasi esaki mas fásil pa usa riba un PC òf un Mac. Anto pa kompetí ku Zoom, WhatsApp a adreser e asuntu di konferensia di video ku lo bai tuma te ku 40 persona pareu den un konferensia. Ta bon pa remarká tambe ku aworakí bo por hasi un grup video call te ku ocho persona den WhatsApp. Promé tabata posibel pa hasi un video call kuater persona, esta abo mes ku tres otro personanan mas. Pues, WhatsApp no ta para ketu. Laga nos ban wak kon esakinan lo desaroyá pa loke ta trata e futuro pa WhatsApp. Wèl shownan, esaki tabata e historia di WhatsApp. Awor ku bo ta usando bo WhatsApp, bo por apresiá e aplikashon aki un tiki mas debí di loke bo haña sa di e aplikashon ku hasi asina tantu furor den nos era di komunikashon. What is up? What's up? Momento pa nos clausurá nos edishon pa awe. Kon bos nan hañ'é? Si bo a gusta e edishon aki, no keda sin pone un thumbs up i sigui sostené e channel aki pa bo disfrutá di mas kosnan interesante ku mi tin pa boso den e siguiente edishonnan. Pa otro siman awor. Wèl, otro siman. Tema ta, Kiko ta teknologia pa bisti? Nan ta kontribuí na bo salú? Wèl esei lo bira un edishon basta largu. No pèrdè esei tampoko. Laga nos bisa te otro siman ora nos ta bèk ku otro edishon pa bo, edishon di Computers Vibe. Ayo!